boli. Mili chatke malejko, taką starą jak oni. Jedno było okienko i jeden był w udoli. Żyli bardzo spokojnie i szczęśliwie ja w niebie. Czemuż ja się nie dziwię, bo przywykli do ciebie. Tylko smutno im było, że umierać musieli, że się kiedyś mogiło długie życie rozdzielić. I modlili się szczerze, aby Bożym rozkazem, kiedy śmierć ich zabierze, brała oboje razem. Razem to być nie może, bo w chwilę przyskora, byle tylko nie Boże, byle tylko nie ona. Przód umrę, woła baba, jestem starsza od ciebie, co chwila bardziej słaba, zapłaczesz na pogrzebie. Mnie przódy, moja miła, ja kaszlę bez ustanku, zimna mnie mogiła, pokryje lada ranku. Mnie przódy, mnie kochanie, nie mówię dość już tego, dla ciebie płacz zostali, a tobie nie? Dlaczego? I tak dalej, i dalej, jak zaczęli się kłócić, tak się z miejsca porwali, chatkę chcieli porzucić. Aż tu puk powoli, kto tam? Otwórzcie proszę, posłuszna waszej woli. Śmierć jestem i zgon przynoszę. Idź, babo, drzwi otworzyć. Oto i sam, ja słaba, ja pójdę się położyć. Odpowiedziała baba. Baba za piecem cicha, kryjówki sobie szuka, dziad się pod ławę pycha, a śmierć stoi i puka. I byłaby lat 200, pod drzwiami tam stała, lecz zmuszona nareszcie kominem leć musiała. Dziękuję. Dziękuję.